Quiero que vean acá que aquí la espiral ya no está vibrando cuando se le da la dirección. Algo que nos causaba el ruido. ¿Sí? Aquí estamos girando la dirección y el ruido se sentía en esa parte. Estas fueron las piezas que se cambiaron. ¿Ven? Está la referencia. ¿Ven? Sobre todo esta estaba rota.